Police Report. Idol Dennis, magandang morning, please come in. Idol Dennis. Idol Dennis. Ay, redayet. Yan, go. Go ahead. Delayed data na. Data monitor mo ti delayed. Iti pimusay, iti nagsinente, iti probinsya ng Ilocos Norte, iti Dingras, kaya kasangatan iti pasukin Ilocos Norte. Umuna iti Dingras, iti panagpakamatay, iti may isang senior citizen, agapo pa lang iti sa kabayan ng sakit, partikular, iti Dingras Ilocos Norte. Iti biktima ket agtuwen iti Innem Apulo nga dahil kita nakita iti karubada nga nagpekel iti mismo nga ulit iti pagtenganda babaen iti nylon rope in galot na datoy tali iti tras iti tras iti pagtenganda ket nakita datoy karubada sa naka-open datoy silulukas datoy ruwanda so daga po na yung pakamunan datoy kaanakan datoy biktima nga tiya biktima ket nagpakamatay babaen iti panagpekel babaen iti postmortem examination iti doktor naman napimusay iti biktima babaen iti asphyxia secondary to strangulation naman Idol Bernard nga datoy gayang biktima ket ade iti sa kabaen na nga iti sakit gapo datoy ket sana kuno madaeran datoy skin disease na guys so nakita may isang diabetic naman pa'y nga kadagiti amuna ket nakdakamat na nga kayat nang dati hanan madayaran pa'y dati sakit na siya gapuna nga dati siguro kung nata iti namungayan iti pakamatay tinatakamat ta nga biktima awan tiya makita nga foul play iti panagpakamatay na gapo dati ket dati previous instances umalakdakamat na nga dati problema na sana madayaran iti sakit na ito skin disease namin no ngamin diabetic kagat medyo kwa psoriasis kaya magmaga namamaga na iti saka na so rosa siguro iti panangkestel na iti bukod ng Idol Bernard Jemet pasukin na temet iti may isa nga lalaki kapo iti self-vehicular traffic accident iti barangay iti highway, iti barangay 11, Nagbo, pasuking Ilocos Norte. Nadigdig dito yung nagmaneho ng Richard Odoondo, nagtulondo pa 15, aging iti barangay 1, poblasyon, pasuking Ilocos Norte. Investigasyon, iti PNP at papabagatang na direksyon, dito yung motosiklo, hindi sa madalo na, kaya ito yung pakurbada, nga paset iti kalsada, na walang dalos control, iti handlebar, iti motosiklo lang ito overshoot na dato'y may isang kayo iti eucalyptus kabuti na ito nasaraba iti sugat ng mga pastibagina iti taray iti aretsyo pasukin para iti panakataming na yan deklara dito nga dead on arrival iti motosiklo iti biktima na napakaruan iti damage na kabuti pig sa impact iti reto nga disgrasya nagpaligid manen ti PNP kadagitay riders na masabol iti panganay iti lugar gabuta ti highway iti pasawing ket nalinis at peso nga dumating iti disgrasya agapo iti panaki-slide kung saan panakidungpar iti poon ti kayo gabuti sa nga pananganat iti panagmanmaneho. Idol Bernard iti pimusay gapo pa lang ating sinang insidente pasukin kasamiten ijay Dingras Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN. Alright, maraming salamat Idol. Ipakita man disgrasya nga napasama ka, di kita tataw. I-zoom out, i-zoom in mo amin Ikadakkel mo, tapno ko Di kita mo tao nga, ipakita mo nga, i-widen up mo amin, tapno ma-i-zoom na. Jesus, Ginoo, bininat mo mat nga buo. Alan paunay mo ni Glennon. Paunay yan. Datan ni,
branch out mo tani. Di tat aksidente, di ba? Pabuyom nga kasjay. At na makita dano kasalot pa nakadumpar na eh. Lalpas ko man no nakapabuyak at kastan. Deta ta tricycle. Libag. Deta ati pabuya misut disgrasya nga deti tao nga rumrumbar si kamet. Okay, slide. Di sa bali pa nga bang nagtatawag mo dito reporter apa dat ibagana. Idol Dennis. Yes, gracias sa TCD, di po itimet barangay Bangsirit, Bacarelo ko sa Norte. Tay di kalman in follow-up tayo ket napasamak data idi Sunday, Idol Bernard, dati panangdong party shuttle bus, dati may isang tricycle. Sunday pa lang, Martes tatan. Well, dati tricycle kaya bigla na nagpatingat ang kurba ng sumangat kaya Bangsirit, Idol Bernard, yan napaspas mo dati shuttle bus, yung sumitin dati pan nakadongpar na 4cc, dati driver, ngayon ko na TNT ket gas-gas lang, dati na sinagaba, digat nakapang sinital dan, iti Cuerpo de Policia, Idol Bernard, kuna TNT, tumulong, dati driver iti shuttle bus, iti anyo man gastusan. Hanga bus deta, Egypt sa deta. Hanga jeep ni deta. Digiti Jeep. Modernized. Itong shuttle bus na kimitang Idol Bernard. Haan? Shuttle bus deta kat jeep deta. Dati medyo napaspas. Dati medyo hindi nagpatingan nga ang kurba dati tricycle. Pag isumit na napaspas. Dati may sangalugan nga natong panamitin iti likod na. Wala iti PNP hanga napakaruan iti driver sa Gapuna nga bag-in management line dito iti Cuerpo de Policia iti Iliti Bacaray Ilocos Norte. Nagpaligid ta kadagitay residente nga masabol iti pinanganad makastang sitwasyon pang runana iti pakurbada nga plastikalsada gawuto takaw aksidente no kasta nga paset iti kalsada ta adun iti disgrasya iti lugar Idol Bernard na malagip mo di man babae di kuan nga rider nga napusoy kon pa iti nga dump truck iti lugar isumutlaing nga pasamakan iti rayta nga disgrasya. Ngayon pa police report manipod iti Bacara Idol Dennis Felicio katak Aramen. Alright, maraming salamat Idol Dennis. So, nayon mo gaya, mga tiyabok no iso deta may ibagbagana tatay. IFM News.